Аллагьас жиндир лагъзадерие кьулел сайгъатал гӀемерал руго гьелха, амма нилъеда гъоб лъаларо. Нилъеца абула, нилъер шагьваталда, лаззаталда данде ккараб нигӀматлъун рикӀкӀула, нилъеца гъоб данде ккечӀеб гъоб нигӀматлъун рикӀкӀуларо. Ай нилъее букьараб нигӀмат букьичӀеб гъоб цинги нигӀматлъун букӀуларо. Чан бугеб, хӀакъикъаталда Аллагьас нилъее гьабулеб лъикӀлъи, амма нилъеда гъоб квешабин ккараб лъикӀлъи бугеб. Гьелъие мисал щиб бугеб? «عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم», чанги нужеда жо рихизе бегьулила, гъоб нужее лъикӀабги букӀунги хӀалалъин абун. Гьелъ нилъеда гъоб лъикӀлъиги квешлъиги киналъулъ бугеб абун лъаларо Аллагьасда гуронаних. Гьел чи вукӀине ккула жиндир Аллагьасде таваккал тӀами бугевлъун. Гьелъ Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандариясул хӀикамалда рехсулеб ккула: «عطايا الله كلها حسنة», Аллагьасул кьеял, дол силатал киналго лъикӀал жал ругила гъол, загьириял рукӀа гъол, батӀиниял жанисе рахъалъ рукӀа гъол, цинги гӀелмуялда релълъараб жиб, мутагӀалимасе жиб хӀасуллъулеб мугӀалимасдасан, яги гъодинан гьуркьу чи ккун хӀасуллъичӀого, Аллагьас малаикзаби гьуркьу ккун кьулеб букӀа гъо, батӀалъи гьечӀо, Аллагьасул кьеял киналго лъикӀал ругила. Амма инсанасе щибилаха букӀулеб? Амма инсанасда аскӀоб: «فما وافق هواك», дур гьаваялде данде ккараб дуца гъоб лъикӀаблъун гьабулила, дур гьаваялде данде ккечӀеб дуца гъоб квешаблъун гьабулила. Гурищха? Цинги-ха, цояс абун буго, цо росулъ жинцайин битӀун Ясин цӀализе байбихьараб маха бухӀани жиндир минайин абун. Гьанже Ясинги коммунистал заман кин цӀалараб гъосу букӀун батила, гъура чун ккараб букӀинарищ гъобги, гъосда ккун Ясин цӀалун хадуб Аллагьас гъоб балагь жинда гьаде щиб биччарабилан. Гьелъ Ибну ГӀатӀаиллагьил Искандарияс мисал, гъосул хӀикам буго мисал бачизе бевлъухъ. Эбел-инсуца лъимадухъа цо нус нахъе бусанани, доб лъимер гӀудула, долда ккула доб квешабин жиндие гьабурабин абун. Амма эбел-инсуда лъала доб квешаб гьечӀеблъи, долъие гьабураб лъикӀаб бугелъи, гурищха, амма доб лъимадул гӀакълу нахъ гӀунтӀунгутӀиялъ, фикру нахъ гӀунтӀунгутӀиялъ лъимер лъугьула гӀудизе, гурищ? ГӀудизе лъугьула доб лъимер, амма хӀакъикъат доб лъимада лъаларо, жеги доб лъазе гӀун гьечӀеблъидалха. Чанги жо бу, нилъеда хӀакъикъат лъалареб, нилъ гӀун гьечӀолъиялъ. Гьеб бу нилъеда лъазе кколеб жо. Ще инсанасул цинги-ха бичӀчӀи мукъсанаб бугебгӀан заманиялъ инсан лъугьула хӀакъикъаталда жиндир мукъсанаб бичӀчӀиялда рекъун жинца долъие определение абухъе баян кьезе. Аллагьасул гӀатӀаял кьеял гӀемерал гӀурхъулъарал. Бищун кӀудияб кье Аллагьасул щиб бугеб, гьеб ккола исламалда нилъ рати. Дуниялалъул рукъуб 6 миллиардалдаса анкьгоялде бахун батила гӀадамазул цинги къадар миллиардалъул. Гьеб бакӀалда гьуркьуса Аллагьас бусурбаналлъун рати кӀудияб шукру гьабизе ккеларищ? Аллагьасул кье кколарищ гъоб? Щайин абунани, Аллагьас гьагъалщинал чагӀазе кьун гьечӀо, чанго миллиардазе вуссун Аллагьас мун бусурбанавлъун гьавун вуго. Бусурбанавлъун гьавурав гӀечӀого Аллагьас мун гьавун вуго, битӀараб Аллагьасдехун божи бугездасан гьавун вуго мун. Аллагьас мун гьавун вуго хӀакъикъаталда битӀараб исламияб нух ккуравлъун, ункъавго мазгьабалъул имамзаби ритӀухъ гьарулевлъун. Аллагьас мун гьавун вуго гьелда гӀун чӀечӀого, хӀадисалда иман, ислам, ихсан абун рехсун букӀиналъ, диналъе кьулеб баян гьеб лъабго жоялда бараб букӀи, Аллагьас мун гьавун вуго ихсаналде инкар гьечӀевлъун, гурищха? Ихсан цинги-ха, Аллагьас чиясе, цуясе кьела, цуясе кьеларо, гурищха? Цинги-ха, ихсан, ай Аллагьасде улеб нух мурад буго гьанисанха. Амма Аллагьас гъов гьави инкар кколаревлъун, гъоб нухалда ругел гӀадамал жинца ритӀухъ гьарулевлъун, гьебги кӀудияб нигӀмат буго. Гьебги Аллагьасул рахъалдасан кьеялъ буго. ГӀелму, Аллагьас инсанасе кьураб, гьебги кье бу, ризкъи Аллагьас инсанасе кьулеб Аллагьасул кьеял руго, кин Аллагь жиндир лагъ хьихьулев вугев. Гьединанго захӀмалъиялдаса инсан вурчӀи, Аллагьас чиясе сагӀадат-талихӀ кье, Аллагьасдехун рукьи чиясул бижизаби, ва гьединанго Аллагьгун цадахъ магӀият, кида вугониги Аллагьасул балагьиялда гъоркь, вихьиялда гъоркь вуго абун чиясул хӀал букӀи, кинабго амру-иш жинца Аллагьасде тӀамун тун, гьеб ккеларищ гьелда релълъарал гӀемерал Аллагьасул кьеял руго, хӀакъикъаталда нилъеда жиндие рецц гьабун бажарулареб. Гьединго нилъер умматалъе кьурал Аллагьасул кьеял руго, щибин абунани, нилъер аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул уммат гьаби цогидал умматаздаса хирияблъун. Гьединанго гьуркьухъеб уммалъун гьаби гьебха, жиндилъ захӀмалъиги цӀакъго-цӀа биччаби-хъанти гьабиги гьечӀеб. Нилъеда бихьула цогидал умматазулъ кин букӀараб, цо пуланаб жо чуруклъани къутӀизе кколан, пулан-пуланаб захӀмалъи букӀана, нилъер аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул умматалъе Аллагьас гьеб гьабуна, жибги гьабуна гьуркьухъеб уммалъун, умматан васат абухъ. Гьединанго Аллагьас гьеб умматалъе анбиял-русулазул бищун хирияв авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьавуна. Гьебги гьечӀищ Аллагьасул кьеял? Гьединанго Аллагьас гьеб умматалъухъе рещтӀараб тӀехь гьабуна кинаниги тӀухьдузул бищун хирияблъун, кинабго цогидал тӀухьдул жинца жанир рачараблъун. Гьебги кьей гьечӀищ Аллагьас бугеб? Гьединал кьеял Аллагьасул нилъее гӀемерал руго. Нилъ руго хӀакъикъаталда Аллагьасул рахӀму цӀубалъ гьадин рачун инел чи. Оцо лъимада кколеб киниг эбел-инсуца кверги ккун бачун улев замане жив улев вугев абун нилъ лъугьулел цо дагьал цинги кӀанцӀезе, рекерахъдизе, жал гьаризе, амма хӀакъикъаталда Аллагьасул тасарруфалда хьвадулеб жо буго гьаб дуниялха. Аллагьасул тасарруфалда, Аллагьасул къудраталда, Аллагьасул хӀалкӀвелъиялда. Гуребанани, дун тӀоцеве Москвалде щвараб заманиялъ нижее гӀажаиблъизабун букӀана. ГӀажаиблъизабун. Дура ругелщинал чӀехӀе-чӀехӀиял домал рихьараб заманиялъ. Нужеца хал гьабе, океан жанибе чваханиги гӀелищ гьадаб халкъалъе гьадаб лъин, гьеб лъала Москва бихьарав чиясдаха. Добщинаб лъин, добщинаб сантехникаялъул, цинги турбабасанги ине кканани, добщинаб лъин, долщинал этажазе тӀадеги кьабизе кканани, гьадинго цо загьиралда инсан вукӀиналъе гӀоло гьабулев тулевин абун, Аллагьасул жиндир къудрат цадахъ гьечӀунани, хӀалкӀвелъи гьечӀони, гьадаб бакӀалда гьадаб жо хьвадизе рес бугеби? Кида уцин гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ инсанас пикру хӀалтӀизабе. Гьелъ нилъеда бихьулеб буго, бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, дуниялалъул рукъу лъикӀаздаги квешаздаги жив гурхӀулев, ахираталъул рукъу лъикӀазда гурунани жив гурхӀуларев абун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Гьебги Аллагьасул кьей буго. Мисалалъе босани сагъаб черх. Гьеб Аллагьасул инсанасе кьеяздасан кьей гьечӀищ? Чан вугев чи пуланаб жиндие пуланаб лага бугеванани, валлагь, жиндие миллиардаздаса гьеб бакьинанин вугев. Чан вугев чи берзул канлъи гьечӀев, бетӀанла дуниял цӀура меседаласаги гьеб бакьинанин жив анищазда вугев. Чан вугев чи жинда рагӀуларев, амма дарман къутӀун жив вукӀулев, щиб кьунги бакьинанха рагӀи нахъбуссизабизейин абун. ГӀемер-гӀемерал жал руго Аллагьас нилъее кьула, нилъее черх халабунги, гьединанго пикру, гьединанго дугӀа гьабулевлъун инсан вукӀи, гьелда релълъарал цогидалги гьел ккола Аллагьасул гӀатӀиятал, кьеял, жиндир рахъалдаса нахъа къутӀи гьечӀел, инсанасда жал лъазе кколел ва инсанасда жал ричӀчӀизе кколеб. Гьеб нилъеда гьанисан бищунго лъазе къварагӀаралдасан, щайин абунани, нилъ гьечӀого рукӀине цохӀо загьиралъухъги балагьун нилъ улеллъун, загьиралъухъги балагьун улел.